La plupart ny combat international nandeha tamintsika taty fa nandalo teo ry Thaïlandais, nisy ny Pays-Bas teo, nisy ny Maoré, la Réunion fa teo nety biby masiaka igny, saikisaiky resitsika aby rô jiaby. Ke managna toko fe zamany hoe hiaro voninahitry Madagasikara mety andresy i adversaire anao io amin'ny fotoagna io sa karakory. Izy mety andresy ho anao sa anao mety andresy izy ve managna toko ve mety andresy izy. Madagasikara antsika. Madagasikara antsika. Ara Madagasikara tany adivatsika iny. Zegny donc oka zegny atsika mazava tsara mivoaka mpakafy moregny jiaby atsika tompony Madagasikara. Zamany anao boka zegny fa tsisy olo tsy mahay anao zegny amin'ny sehatra moregny ty. Aveo mety efa tsy tambanao koa zegny nalaigny andeha hiatrika amin'ny combat international maventy be ty. Fa nisy fotoagna zegny anao fa nikahigna ta Diogo tary zegny fa natao matsiraikitry tamin'ny fotoagna zegny. Zio zegny anao nikahigny fa ngroeny ny acceptenao ary nagneky anao andeha hiatriky combat international zay atao aty Ambanja. Raha agnontaniako anao voalohany zamany karakory zay fiomagnana anao raha mbola arignesanao hoe fa anao hiady amin'ny vazaha ty. Ya voalohany mankasitraka anao napetraka fagnontaniana tsara anazy. Ny ambatako malôha koa zegny ediny fagnontanianao hoe karakory favognosana anao vogny dia vogny zalato tegna le vogny hiaro voninahitry Madagasikara atsika ty amin'ny sehatra moregny. Karakory amizay zegny zamany ny fihetsem-ponao hoe anao andeha hiady amin'ny vazaha. Est-ce que mitovy anao hiady amin'ny gasy andavaniandro io kosa sa fa misy fiavagna zegny anao naregny adversaire anao vazaha. Le fihetsem-ponao zegny. Hoe se misy tahotra anao sa karakory zegny le fihetsem-ponao. Izy manao magnotany anao mbarako tsara anazy. Za zegny ady araiky fonina vazaha na gasy. Za zegny donc mazava aminao tsara fa mitovy fo fihetsem-ponaka na hiady amin'ny vazaha na hiady amin'ny gasy satria nino antony ady araiky. Samby olo foranday voa ry raha magnandeha. Izy koa misy voa zegny samby olo magnandeha zegny aminakany mampitovy izy aminaka. Na gasy zegny ady antegna na vazaha ady araiky ady mitovy. Raha magnandeha zegny. Bon, ino zegny le tegna antony nankehanao andeha hiady vazaha ty? Ino zegny le tagnatin'ny saigninao to hoe antony tegna nankehanao hoe hiady amin'ny vazaha? Tegna nankehako hiady amin'ny vazaha ty za zegny za boka fa elaela nanaovako combat. Za fa elaela nanaovako combat. Za donc nikahigna te igny fa tsy tako araiky. De za zao ty zegny mba tiako zegny mipetraka amin'ny tantaran'ny morengy zegny za zegny mba niady vazaha zegny satria za io fa elaela nanaovako izy volaniko aminao zegny. Efa to fa ndraikindraiky fa manana eritreritra to retraite mba misy tantara haiko hoe za mba fa niady tamin'ny vazaha. Zegny tegna nankeko raha. Za mba niady tamin'ny vazaha. Raha magnano zegny. Ke possible zegny zamany mety ampitombo le trekefa mahafanoro anao zegny le diadivanao amin'ny vazaha ty. Possible zegny. Possible tsara anazy. Mety misy technique tsy aritanay tamin'ny tsy aritanay nataonao hatry zay zegny mety andeha appliquer anao fotoagnan'io. Voalazanao zegny tegna izy. Tsara fagnontanianao zegny. Tegna magnano zegny marigny. Mety possible hita le tsara foitinareo anareo amin'io. Magnano zegny aminaka. Anao za tsy raha fa nahita vidéo nataon'i Geoffrey Gaspard ndraiky Thanos le adversaire anao zegny. Afa hitako zegny. Karakory fahitavanao koragna anazy jiaby. Izy tegna le matoky tegna anazy izy. Zegny zegny fahitako koragna anazy jiaby iny zegny. Izy zegny tegna hoe andeha mango mare izy azonao. Tsisy raha tahôrany zegny nifandiniako izy azonao. Izy tsy raha tahôrany zegny nifandiniako azy koragna anazy jiaby zegny fa zao koragna anazy jiaby.
Ya zama. La plupart ny combat international nandeha tamintsika taty fa nandalo tory Thaïlandais, nisy ny Pays-Bas teo, nisy ny Maoré, La Réunion fa teo nefa tamin'ny biby masiaka igny, saikisaiky resitsika aby rô jiaby. Ke managna toky ve zamany hoe hiaro voninahitry Madagasikara mety andresy i adversaire anao io amin'ny fotoagna io sa karakory? Izy mety andresy ho anao sa anao mety andresy izy ve managna toky ve mety andresy izy? Madagasikara antsika. Madagasikara antsika. Ara Madagasikara tany adivatsika iny. Zegny donc oka zegny atsika mazava tsara mivoaka mpakafy moregny jiaby, atsika tompony Madagasikara. Atsika fa mandroboka Madagasikara atsika fa Madagasikara atsika tsy mandroboka atsika. Okay zamany. Ya. Anao amizay zamany. Raha ohatra atsika tsy mahay raha andalo na resy anao na mandresy anao izy koa misy contrat magnaraka zegny ikahiagnanao andeha hiady amin'ny vazaha ankoatran'le adversaire anao possible mety hagneky ve anao fotoagna zay sa karakory? Ya, za magneky za kony anigneko mandro fivolezako raha tegninieko maromaro hoe le vazaha miady za ve za voly moregny ty. Magneky fo za. Ya. Anao zegny sokajigny agnisan'ny combattant mba tsy volagnako hoe anao champion na karakory fa meilleur zegny à Madagasikara amin'ny tontolon'ny moregny. Ke anao zegny agnisan'ny reharehantsika malagasy amin'ny sehatra moregny ty. Ke mahafalifaly anao ve le hitonga avon'ny moregnitsika ty ho hitan'izao tontolo zao magneran-tany zegny misy aravoagna ary misy hafaliagna ve anao andeha aneo zegny sehatra zegny magneran'izao tontolo zao? Ya, managna aravoagna za satria izy volagny zegny tsara anazy za zegny fa elaela zegny nagnanaovako le raha zegny ara tamin'ny talohaloha mbola tsy nivoatra izy io zegny nay nanonga zegny agnisan'ny maravoravo za agnisan'ny maravoravo za zegny izy hivoatra elan'izao tontolo zao zegny ny aminaraka. Ino zegny hafatra amezanao adversaire zay andeha hiatrika aminao amin'ny combat ty? Za tsy dia managna hafatra loatra fa karazany ka zegny ny mpakafy jiaby mimpagnaraka agny fa atsika i Madagasikara i Madagasikara atsika ty tsy mandroboka atsika fa atsika fa mandroboka Madagasikara. Azonao no zay? Dikany zegny hoe ny hafatra anaka aminazy mivognosa izy ara tegna le magnanaova effort hitako combat anazy jiaby karaha zegny koa ny nakatako mety hita ara hitako entraînement anazy jiaby fa ndraikindraiky ny naka misy tsy hita zegny ediny anao boka tsy de ataonao vantara loatra amin'ny Facebook fa le combat vitanao fa matetiky zahavany tegna zahavany. Anao doko maro karaha jiaby zay tsara anazy ya magnano zegny. Adversaire anao io blanco nareo fa fanohitsy tanosy be tary hitanao maso izy gabarina jiaby hitanao ary za matoky be fa nisamborinao amin'ny tagnana izy tary atsika tanosy be tamin'ny fotoagnany andriny karakory zegny fahitavanao le alavasagna anazy ndraiky poids anazy est-ce que tsisy raha tokony ampiahiahy anao zegny izy koa anareo tegna katroko amin'ny hondoa re? Non, izy ndraiky boka anao adversaire zegny azonao zo tsy mety andeha iregnanao hoe na izy nitanako tary hoe tsisy dikany aminaka zegny izy tsy mety magnano zegny azonao satria zo zegny adversaire edy anao zegny le raha eritreretinao ndraiky eritreretigny le mesure mitovy ndraiky lerako zay koa ataony mesure alavasagna anany zegny pare lerany fa hoe poids anazy izy nisamboriko tary tsisy raha tahorako za ndraiky fa hainao za tsy dia magnano zegny fa za ka fa vomony zegny fa managna fatokisan-tegna magnano zegny aminaka. Karakory zegny nitoky amezanao vahoaka Sambava satria Sambava zegny nahaizan'olo anao hoe boka Sambava karakory zegny toky amezanao ro vahoaka mpakafy anao Faty Savary igny zegny mba ho tonga aty ambanja iza combat ho za edy tsy hoe toky amezako vahoaka Sambava tsy hoe nilay nandalo tsy izy fa mbo hitahitatsika raiky le aby nandalo iny fa za mieritreritry combat raiky ty ny tegna combat zegny nifandiniako izy fahitako izy fahitako adversaire ao fa ity doko tegna combat international tegna mahiagna ho za mieritreritry ara tegna zegny ny toky amezako rô zegny koa andeha za combat tsara
Tongava ity combat ity tegna tsara zare ireo boka andeha izaha azon fa toka mezako io fa sambava ny tany nanaovako entraînement ty ny tany nidoko na tombonay eza n'olo za jiaby azon za tsy angala baraka tanàna zay tsy angala baraka tanàna pare zamany atsika doko tsy valamatra loatra fa ataoko mety fanavinavy amin'ny adversaire anao afatra ndraiky vahoaka mpakafy atsika jiaby agnatin'ny groupe ty ato sy olo mpakafy moregny jiaby amin'ny groupe maro samy hafa doko izy koa fa nilatsika vidéonao ty mety atoko maharingo fa managna fanoro maventy afaka isolontegna Madagasikara fagnontaniagnanaka farany zamany raha ohatra hoe atsika ty boka tsy hijanogna Madagasikara eto fi moregny za mahita sy ty fa volaniko aminao sandra fa tsy hijanogna eto satria efa misy vinavina hagny agny mandehandeha agny hoe hitondra fanoro boka ty andeha hitsaka andeha ampita agny en Afrique zegny fa mbola tsy endriky hoe misy daty ndraiky karakory le fotoagna jiaby moa ve raha ohatra izamany tafiditra agnatin'ny liste le fanoro andesigna andeha hitsaka agny ivelany moa ve avita isolontegna Madagasikara karaha ataonao fotoagnany zao sa karakory zamany loso atsika pare bon anao tsy tagnapo ela zamany isoragna anao nagniky vahiny tato ary ty magnisan'ny zavatra ny ambesan'ny vahoaka mpakafy anao volaniko koragna atsika ty satria hitatasy fo nagnano fa anao zegny tsy namaly mba aleo volaniko zamany ataotsika interview koa tanesatsika fa vognosan'ny zamany satria anao zegny reharehanay Madagasikara amizao ty andeha isolo tegna Madagasikara atsika ty amy sehatra moregny zay somandrazagna atsika ty afatra anao farany zamany amy vahoaka jiaby malagasy zay andeha anognanao amy combat andeha ho ataonao ny afranaka amy vahoaka malagasy jiaby Madagasikara nampita andranomasiny anareo aza azo de miasa aloha fa miroboro allo nareo mioko courage fo nareo fa za isolontegna atsika jiaby za isolontegna atsika jiaby ady tianareo jiaby mpakafy io andeha atao amy vazaha i ataoko jiaby manjay zay fo niafatra anaka ataoko ady tianareo jiaby tokony ny mahasolontegna nareo za ataoko combat jiaby maravoravo fo nareo zay fo ny aminaka niafatra anaka fa aza miasa alohan'ny raha maro be fa ataoko le maravoravo anareo zegny magnanjay ok zamany toizatsika amizegny dia fa ambelako anao fa samby amy tambagna matsika ty hitako anao ndro agnatin'ny tobily amy lalagna toko anao io angambany misaotra anao zamany nagneky ny vahiny tato ataoko fa ty zavatra ny ambesan'olo ty samby maharegny aby atsika jiaby aminazy ty niany mankasitraka zamany ok merci tsaranazy ok zamany